Marcella Paali. Rikkalik hoolitsus sinu juuste, ilu ja meele heaks. Inspireeritud lopsakast ja külluslikust pali loodusest. Loodud naiste iluritaale täiustama ja sisemist ilu esile tooma. Me usume, et kõik saab alguses sinu seest. Loo enda elus hetki enese hoolitsuseks ja sära looduslikul, harmoonilisel ja enesekindlal viisil. Tere, head inimesed! Te kuulete ajakirja Eesti Naine podcasti Iga naine on lugu ja mina olen Ingrid Peek. Ajakirja Eesti Naine tähistab tänavu suurt juubelit terve sajandi Eesti naistele heaks kaaslaseks olnud. Ikoonilise ajakirja leiate lisaks paberile ka internetist aadressilt eestinaine.ee ning Facebookist ja Instagramist ning meie jutuajamisi inspireerivate naistega kuulete kõikidelt podcastide platformidelt, näiteks Spotifyst, Applist, ka YouTubeist ja loomulikult Delfi taskust. Minu tänaseks saatekülaliseks on toiduhuviline sotsioloog Pille Vetersoo. Tere, Pille! Tere, Ingrid! Suur tänu, et tulid saatesse külla ja sinuga on väga huvitav see teema, et vaat ei teagi kumba liini pidi alustada. Et rahva lemmikuna oled sa tuntud ju kui kokandusportaali Naminami perenaine, akadeemilise ringkonna jaoks aga oled sa kõrgelt diplomeeritud sotsioloogia teadur ja õppejõud. Aga kuna armastus käib kõhu kaudu, siis alustame sellest ja teeme väikese ajarännu tagasi sinu lapsepõlve. Kas sa mäletad seda aega või isegi lausa seda hetke või mingit tegurit, mis sind niimoodi mõjutas, et millal ja milles sai alguse sinu kokandushuvi? No mul on mingid mälupildid, et ma mäletan, ma lappasin Salme Masso kuulsat maailma toitud raamatut ja see oli sellisel sügaval nõukogude ajal. Ja no, siis oli veel selline tunne, et sa oled raudse eesriide taga, et ega sa siit kunagi välja ei pääse ja mõtle, kui põnevad asju mujal maailmas süüakse. Et see oli peatükkide kaupa, või noh, riikide kaupa, need peatükkid järjestatud ja siis lugesid, et mida kuskil Aasias või Afrikas või kaugetes Euroopa riikides süüakse. Mõningad asju ma proovisin ka sellest raamatust. Ma mäletan, et Austria köögis vist oli porgandisupp, mis perele väga ei meeldinud. Aga näiteks Kanada unakook on meil siia maani mul sedasi repertuaaris. Et siia ma nii teen iga aasta, kui unad valmis saavad. Et see on nagu üks selline hetk. Siis ma mäletan seda, et mu ema armastas väga sibulat igale peale panna ja mul üldse sibule meeldid, kui ma laps olin. Ja ma mäletan, ma praadsin mingid kartuleid endale alati eraldi, sest mulle meeldinud see sibulat seal sees. Nüüd ma saan sibulat väga meile, et on sibula pirukad ja sibula moose, et see oli selline ilmselt selline teismelise hea trots. Aga selline suurem kogumine, et mul tegelikult oli juba, jah, et siis koolipool oli juba mulle siukene arhiivi või kartotegi karp, kuhu ma siis neid retsepte kirjutasin vanadest nõukogude naistest ja üksikutest raamatutest ja need, mis sai telesaadetes siis maha kirjutatud. Kui vana sa olid siis? No 80-ndatel, et ma olin selline pubekas, umbes sama vana nagu mu vanim laps praegu, see 13, 14, 15. Et oli selline, jah, retsepti kartoteek, aga mis sellise hoo andis, et siis kui Eesti oli oma iseseisvuse taastanud, et 92. aasta suvel, ma lõpetsin just gümnaasiumi, 18 aastane, plaanisin minna Tartusse sotsiaalteadus õppima, aga sattusin hoopis Taani vahetusõpilaseks. Ja ma läksin Eestist ära 92. aasta suvel, see oli vahetult pärast rahareformi, väga selline vaen aeg oli, ma mäletan, et poeletid olid täiesti tühjad, mitte midagi ei olnud. Mul on mingid pildid sellistest suurtest soolatillipurkidest, ma ei tea, kas see on välja mõeldud või oli päriselt. Aga läksin Taani mitte midagi olnud saada ja Taanis siis ma elasin vahetusõpilasen, elasin ühes Taani peres. Noh, kogesin siis kõiki neid Taani sööke ja lisaks olid seal igasugused naiste ajakirjad, kus olid värviliste piltidega retseptid sees ja ma sain esimest korda lasanjet ja kishtüüpi pirukaid ja mis nüüd nagu eestlastele tunduvad täiesti tavalised asjad. Aga ausalt 90-ndatel ei olnud neid mitte keegi eriti söönud, vaid noh, nad ei olnud üldse Eesti sellis eestlaste toidurepertuaaris. Ja siis ma sealt tulin tagasi siis 11 ja pool kuud hiljem Taanist, mul oli kohvris terve unnik neid ajakirjade väljalõikeid ja mingid retseptivihikuid, neil on sellise populaarse Karoliines Köken retseptivihikud, et tõin neid kaasa ja hakkasin siis neid siin Eestis testima ja tegema sõpradele soovitama, et sellest tuli nagu selline suurem tõuge just sellise toiduhuvi vastu. Kas sa oma elu esimest ise tehtud toitu mäletad?
ei , aga ma arvan , et oligi , võiski olla see umbes kas Kanada õunakook või , või see Austria porgandisupp . Kuigi me tegelikult ju koolides ka tegime kokteilsalateid ja mingisuguseid toite kokandustundides , ainult tüdrukud loomulikult . mõtle , nii äge see ajaränd , et 90-ndatel , nagu sa välja tõid , eks ju , siin olid kõik need vanad head teada-tuntud toidud , eestipärased või siis ka slaavi mõjutusi on ju , aga tänapäeval me elame infoühiskonnas , maailm on valla , põhimõtteliselt otsi mida iganes , papuus , Guinea rahvusroog on ju , ja küll sa sealt midagi leiad . kas , kui sa nüüd , ma korra teen väikse põike , et kui sa vaatad Eesti sellist kulinaarkultuuri maastikku kas on nagu näha mingeid uusi põnevaid trende , mis on siia tulnud , mida nagu märgata , mingi aeg tagasi oli ju peedisalat kitsejuustuga , näiteks on ju , tuli , see igal pool oli , pakuti kohtades seda süüa , et kas on midagi sellist , mis toona oli lasanje ja kiš ja mõned aastad tagasi siis see peedi kitsejuustusalat , et mis , mis on tulemas siia ? No seda on , kui sa jah , toidusotsioloogi mütsi pähe panen , et on hästi selgelt näha , kuidas selline , need toidutrendid on Eestisse tulnud , et on , kui sa vaatad näiteks siin siis nüüd Eesti naise eelkäija või vahekäija , Nõukogude naise neid numbreid , et sealt on hästi selgelt näha , kuidas üritati siis seda toidulauda rikastada , tutvustada siis vennasrahvaste toite . ja siis 80-ndatel , kui olid rasked ajad , siis järsku olid ajakirjades nutria retseptid ja siis oli vuti , liha ja vutimuna trend , et need , loomulikult see käib sedasi hooti . et me siin nullindatel oli hästi selgelt näha , et vist oli kõikidel Eesti toidukohtadel , vähemalt Tallinnas , oli selline kirjutamata eeskiri , et toidukohas peab olema brülee-kreem , šokolaadi fondant , ehk siis seest vedel šokolaadikoogikene , kindlasti peab menüüs olema seesari salat , ilma ei tohi olla Eestis ükski söögikoht , isegi kui ta oli siin ma ei tea , mingi Portugali söögikoht näiteks või mis iganes rahvusköögi koht , et seal pidid olema need brülee-kreem ja seesari salat sees , et ja siis päevapraena seljanka või stroganov või borš , et muidu ei tohi nagu teha , et selliste lainetena kindlasti käib , aga jah , et nüüd inimesed reisivad ju nii palju ja sul on kogu vaatavad satelliitkanalitelt või kus iganes kaudu välismaa kokasaateid , et eks seda kaudu ka tuleb hästi palju mõjutusi Eesti toidulauale , et on hästi kirev nüüdseks . et praegu mingit sellist ühte trendi , et lõhepasta ja ei , väga ei ole , et väga palju asju tehakse ja vanuselised on suured erinevused ja kindlasti ka regiooniti , et Tallinnas on kindlasti see toitumine kultuurilises mõttes mitmekesisem . kokandusportaal Nami Nami sai alguse 1998. aastal ja nüüd on juba üle veerand sajandi kõiki toiduhuvilisi rõõmustanud . Minagi kasutan seda pidevalt , see on mu lemmik koht , ma olen nagu harjunud või sellega kasvanud , et seal mulle meeldib , et seal lisaks retseptidele on ka sellist harivat materjali , et kui sa ei tea , mis on granadill , on ju , siis sealt sa kindlasti leiad selle , mis see on , kuidas kasutada ja mingeid retsepte selle kohta , aga räägi natukene ka Nami Nami sünniloost , arenguteest ja ka tulevikuperspektiividest . no ma mainisin ennist ka , et mul oli see perfokaartide kartoteegi karp , mis tol hetkel töötas väga hästi , see oli mul alfabeetiliselt järjestatud , aga kogu selle karbi ma teadsin , mis nime all mul mingi retsept on sinna pandud ja mul oli siis juba sellist ma alati mainin , et kust idee on pärit või retsept pärit on , et ma arvan , see on niisugune akadeemiline pool minust , et ma tean , et juba tollal mul oli alati ka kirjas , et kas see oli siis Nõukogude naisest või saatest Vaata kööki või kust see nagu tuli , see retsept , et see komme on mul algusest peale olnud . aga jah , et mul endale see kartoteek täitsa hästi töötas , see käis minuga Tartu Ülikoolis kaasas , oli minu Tallinna kodus , aga 1998. aastal ma läksin Šotimaal õppima . ma läksin magistrit tegema Edinburgh Ülikoolis ja ma mäletan , et läks võib-olla mingisugune nädala jagu päevi mööda , kui ma siis saatsin Eestisse appi karri , et palun otsida sealt kartotekist üles see retsept ja mulle ümber tippida . noh , trükkida nagu see , et ma saaksin vaadata , et noh , siis ju ei olnud nutitelefone , et oleks saanud teha kiire foto ja siis saata , et aasta oli isegi 98 , eelmisel sajandil . eelmisel milleeniumil . jah , seda ka , et eelmisel aastatuhandel , eelmisel sajandil , et siis mu tollane elukaaslane , kes õppis Tartus informaatikat , ütles , et kuule , see on rumalus , et seda ümber toksida , teeme andmebaasi , retseptide andmebaasi ja ma tean , et tollal oli ta ses mõttes hästi noh , Eesti mõistes ainulaadne , et see oligi nagu andmebaasipõhine , mitte ei olnud tekstipõhine , et ei olnud , kui sa otsisid , et siis noh , tahtsid näiteks porgandipirukat saada , et ta ei tulnud sul sedasi , et kuskil oli kirjas
tekstis , et see on porgandipirukas . Et sa pidid siis otsima need ained , iga aine oli siis seotud selle andmebaasiga ja sedakaudu sai siis neid otsida . Nüüd on ilmselt kõik teised portaalid ka seda tüüpi , aga tol hetkel oli see üsna ainulaadne . Ja siis ta läkski veebi ja ta alguses oli , kandis hoopis muud nime . Ma arvan , et oli Pille retseptikogu esimesed paar aastat . ja selle Nami Nami tegelikult panigi siis see sõber , kes selle andmebaasi kirjutas , et nagu nämm-nämm ainetel ilmselt , et tuli see Nami Nami . ja nüüd erinevatel põhjustel see nimi on jäänud . aga ma mäletan , et ma läksin Edinburgh , ma tulin pärast seda aastat magistrikraadi , tulin Eestisse tagasi , aastas saaks tööle , ja siis läksin doktorit tegema . ja ma mäletan , et vaatasin Eesti foorumeid ja näen , et seal muudkui viidatakse . et see oli tegelikult täiesti personaalseks kasutamiseks , aga kuidagi ta lekkis ja läks lendu ja nüüd siis juba Nami Nami nime all üle 25 aasta . See on ikka päris pikk aeg , arvestades üldse interneti ajalugu , mis ei olegi nii iidamast , aadamast , on ju , kõik nutitelefonid , täna ta on ikkagi väga-väga nagu mugav koht , mida kasutada , mis on tore , on see , et see on ka kodumaine eesti keeles . et tegelikult tõsi on ju , et internetis sa võid ükskõik mida leida , aga et sa oled loonud mingi niisuguse mõnusa keskkonna , mis on nagu kodune , kodumaine . no tegelikult on ju muudatusi ka olnud , et meil on lisandunud , on ju , Facebooki leht tuli 2007 vist , Instagramis on , TikTokis korra olime , aga igaks juhuks kustutasime ära . Ma olen inglise keeles ka , Šotimaal õppides ma pidasin aktiivselt ingliskeelse blogi , mis mul andis väga palju põnevaid kontakte ja sõpru üle maailma ja reisimisvõimalusi , aga see on sedasi hetkel pigem varjusurmas . et on neid nagu erinevaid variante olnud ja samas on ka toimunud väga palju , noh , interneti kasutamise trendid on muutunud , et meil oli kunagi Nami Namis väga aktiivne foorum , kus inimesed siis küsisid nõu ja meil olid kooskokkamise mängud , aga Facebooki tulekuga kogu see suhtlus , selline vastastikune suhtlus on pigem kolinud siis Facebooki , et Nami Nami lehel see foorumit keegi enam ei kasuta , on ju , ja kunagi olid ju mingisugused chatroomid , mida kasutati , noh , neid mul Nami Namis ei olnud , aga neid ei kasutata ka tänapäeval eriti , et just need kasutusviisid , mismoodi retsepte tarbitakse , et on väga muutunud ja näiteks kui me alustasime internetis , et ei olnud vajalik , et see oleks mobiili ekraaniga kohanduv , mis nüüd on ju hästi oluline , et väga palju kasutavad otse telefonist , et . jaa , see on väga mugav , köögis ju paned lihtsalt kapi peale ja siis vaatad sealt . Nami Namis on tuhandeid ja tuhandeid , kui mitte kümneid tuhandeid retsepte , mis on selle veerand sajandiga sinna kogunenud . vabandust , see on loll küsimus , kas sa oled kõik need ise läbi proovinud või kas teie tiimi kokandustoimetajad on need kõik läbi proovinud , kas need on kõik läbi proovitud , nii-öelda Eesti mõõtühikutele ja asjadele kohandatud ? kõik retseptid , mida me kohandanud , oleme proovinud kohandada Eesti retseptidele , see tähendab ka näiteks seda , et kui sa USA retsepte tõlgid , et USA-s tass või kapp on näiteks 240 milliliitrit , kui kästakse midagi keeta kahes tassis vees , siis me ei pane 4,8 detsiliitrit , paneme ikka 0,5 liitrit . et sellised muudatused on tehtud , aga kõiki me läbi teinud ei ole , kõik on kriitilise pilguga üle hinnatud , et kas ta võiks töötada ja ma arvan , et aastate jooksul on nii palju kogemust küll , et suudab üsna adekvaatselt seda hinnata , aga kõik , kus on fotod juures , et need loomulikult on siis kas minu enda või siis meie toimetuse poolt läbi vaadatud . kõik need aastad on ju sulle ka kätte jooksnud tegelikult mingid statistikat , kas on mingid erilised fenomenid , ma ei kujuta ette , hapu sai , rukki leib , vanaema pannkoogid , no mingi asi , mis on , mis sa oskad tuua , mis tõuseb esile , mida ikka ja jälle vaadatakse ? no on , et kui vaadata seda statistikat näiteks , et igal pühapäeva hommikul on tuhanded ja tuhanded inimesed , kes tulevad Nami Namisse , et vaadata ülepannikookide retsepti . et kui paljude teiste retseptidega sa ikkagist näed , et kas on siis jõulude retsept või on noh , seal näiteks küpsisekoogid on emadepäeva eel populaarsed , et lapsed otsivad , et mismoodi teha , hoidistamishooajal on igasugused moosiretseptid ja kuidas steriliseerida purke , artiklid , aga näiteks kui panna aastane see Google Analyticus siis see aastane siis see ajajoon ja võtta siis need ülepannikookide retsept , siis see lähebki reaalselt , see igal pühapäeval tipneb seda , see järsku kõrge , nädala sees keegi ei tee ja siis on niisugused tipud , et aastaringselt universaalselt ja ühtlaselt populaarne , et seda on väga lustakas vaadata seda statistikat , et ta lähebki nagu täpselt sellised sakid üles kogu aeg . aga mu enda jaoks on lõbus see , kui ma neid igakuiseid statistikaid vaatan , et ma
ütleks , et ma toitun üsna hooajaliselt ja siis vaatad , et näiteks jaanipäev hakkab lähenema , et noh , juuni alguses , et võiks vist šašlõki retsepte jagama hakata ja siis vaatad , et juba märtsi lõpust või aprilli algusest on see väga popp olnud . eestlane grillib . Ikka väga , väga pikk on see grillihooaeg ja sama siis näiteks piparkookidega , et ma ikka proovin , et enne detsembrit inimesi Facebookis siis piparkoogi retseptidega ei ahista , aga näed ka , et juba oktoobrist on see noh , kõige populaarsem magusaretsept on ju  et selliseid asju on . nii huvitav see pannkoogi teema , et kui iga pühapäev tõuseb see pannkoogi retsepti vaadatavus , kas seal on siis nii , et inimesed vaatavad erinevaid pannkoogi retsepte või on see sama , ma tean , üks on mingid vanaema pannkoogid . ei , kõige populaarsem on ülepannikookide retsept , õhukeste nii-öelda kreppide retsept . aga äkki see on selline rituaal ? vaata , et inimene , et noh , igaks juhuks ma teen lahti , ma vaatan , tegelikult on sul see käpas , on ju , aga see on ju pühapäevane rituaal , avan nami-nami , vaatan üle pannikoogi retsepti , panen värske maasikamuusi sulama ja siis teed pannkooke . on üsna tõenäoline , muidugi see maasikamoos tuleks eelmisel õhtul külmkapi sulama panna , aga et oleks õiges konsistentsis . jah , selles mõttes on tore ka , et sul oled nagu hästi mõnus nõuandja , et sa kunagi minu kogemus on vähemalt see , et sa kunagi ei ütle , et ära tüüta , jälle sa küsid , miks on see , noh nagu sa väga sõbralikult ja mõistvalt vastad inimeste küsimustele , mis on siis mis iganes kokandusega seotud , isegi kui need on noh , ma kujutan ette , sinu jaoks nagu A , B , C nagu maailma kõige primitiivsemad asjad , noh ma ise olen seda kogenud , eks ju , aga sinu poolt alati see suhtumine on nagu selline sõbralik ja soe , et kas sa vahel tüdined ka , et nagu jälle nad küsivad seda , jälle nad küsivad toda või tegelikult pigem on nii , et oh , nii tore , et nad , kui neil tekib küsimus kokanduse teemal , et no me mõtleme ju tegelikult sinu peale . eks ma mõnikord üllatun ja ma olen pidanud näiteks otsingusüsteemi kõvasti ümber tegema , et mismoodi inimesed ikka leiaksid retseptid , mis olemas on , et ma võin saladuskatte all öelda , et mul on iga retsepti puhul seal siis ka levinumate kirjavigadega otsisõnad sisse pandud , et noh , mina kirjutan porgandikook ja maasikajäätis kokku , nagu eesti keele reeglid seda nõuavad , aga ikka tuleks , kirjutatakse sinna porganditühik , kook või siis maasikatühik , jäätis või selliseid põnevaid sõnu , et ma olen pidanud nagu seda otsingusüsteemi seal muutma , et inimesed leiaksid retsepte , ma olen parandanud kommentaaride kirjavigu see on küll see et ma ei ole kunagi ühtegi kommentaari lisanud ja ma ei tekita neid kommentaare sinna , et need on reaalsete kasutajate kommentaarid , aga kui ikkagist on puber kirjutatud kahe põhiga või PC-setiga , et siis ma ikkagist käin ja parandan need ära , et oleks endal vähem valus vaadata räägi ka enda lemmikteemadest kokkamises , et kui sa oled nii pikalt sellega tegelenud , see on üks suur osa sinu elust , sinu panusest , missioonist , rollist , identiteedist , sa oled kindlasti väga palju kokanud , väga palju erinevaid asju teinud , võib-olla need käivad ka lainetena , perioodidena , mis meeldib siis selle tüdineda , aga mis sul on praegu sellised lemmikud teemad või toidud või valdkonnad ? Kuna minu jaoks on see menüüde väljamõtlemine , eriti ka pidulaua menüüde väljamõtlemine , on hästi loominguline ja meeldiv protsess , aga ma arvan , et ma olen sellega enda jaoks meeldivaks mõelnud , et see annab nagu just viisi , noh , see küsimus , et mida täna õhtusöögiks teha , et või siis lõunasöögiks või sünnipäevalauale , et siis ongi , kuna mul on selline oma viis lähenemiseks , et ma mõtlen , kas on mingisugune mõne riigi rahvuspüha , et kui on , ma ei tea , Soome iseseisvuspäev , et siis ma vaatan midagi Soome köögist või kui on mingi rahvakalendri tähtpäev , et siis ma vaatan selle pilguga oma retsepti üle , et mis on vanad lemmikud , mida võiks uuesti teha , kuigi ma naeran , et kui on ilus pilt juures , siis pole olulist põhjust uuesti teha aga jah , et seda viisi nagu siis see aitab mul planeerida neid menüüsid . kindlasti hästi hooajaliselt , sest ma tunnistan , et ma olen sel kevadel ühe korra maasikaid ostnud , aga uuesti ma neid ei osta enne , kui on kas siis oma koduaia maasikad või Eesti maasikad poelettidel , et see , et ma söön 6 kuud maasikaid ja siis 6 kuud verivorste , et päris sedasi ma ei taha ka nagu seda pere jaoks seda lauda teha . miks see hooajalisus on oluline ? Ongi , et seal on see toidumiilid , siin ma just nägin , keegi ahetas , et kui praegult juba on need välismaa maasikad niivõrd odavad , et mis üldse võimalused on Eesti maasikatootjal ellu jääda
et esiteks selleks ajaks, kui Eesti maasikad valmis saavad, on paljudel võib-olla juba maasika küllastumus ja keegi ei ole nõus õiglast hinda maksma enam, et kuna turul on olnud nii palju odavamaid maasikad ja tooteid. Ja see hooajalisus ka, et lihtsalt ongi, et see, kus kandis see toit tuleb, et seda kohaliku loidutootmist siis ka nagu toetada, et kohalike enda aiad vilju tarbida siis õigel ajal, kui on nende parim hetk, sest mõttes, et tõesti see koduaia kasvuhoonest võetud tomat maitseb paremini kui tomat, mis on aretatud hästi transporti taluma näiteks. See on minu jaoks hästi oluline. Kas sa teed teistele ka pidulaua menüüsid? Mul on mõned sugulased, keda ma konsulteerin regulaarselt, aga ma teenusena jah, seda ei paku. Või noh, välja arutud see, et ma lihtsalt naminamisken välja. Et sel korral jäi küll Eurovisioon vahele, et muidu mul on olnud isegi Eurovisiooni postitused vastavad sellele, kes finaali on pääsenud, et siis sellised, mida nendest köökidest võiks teha. Sest ma tean, et inimesed teevad Eurovisiooni pidusid ja nad teevad ka nende omaga siis lemmikartistide menüüsid siis näiteks või toite, et sellised enne pühi ja soovitan kindlasti, et mida võiks nüüd teha, mis siis lauale võiks minna. Kui inimene tahab koduses kokkamises väga heaks saada, kuidas? Mida teada, mida tähele panna? Noh, üks on see, et sa loed retsepti, siis sa võid vaadata Masterchefi saateid, kus inimesed võistlevad, on ju, toidu tegemises, võid vaadata kõik võimalike kokanduskurude ägedaid saateid, mis on vahel miksitud reisisaadetega. Mis sina soovitad, kuidas nagu ise saada heaks kokkajaks? No esimene asi ongi, et kui on usaldusväärne allikas, kõik võib see retsept ikka läbi lugeda. Et seda, et retsepti ei loeta korralikult, see ennem tegutsetakse, siis hakatakse lugema juhised, et see on hästi levinud tegelikult. Ma teen erinevad kokakoolitusi siin ka, et just siin paar päeva tagasi oli jälle, et retseptis oli väga selgelt sammud lahti kirjutatud, aga juba inimene luges diagonaalis ja jäi paar sammu vahele seal. Et retsept hoolega läbi mõelda, ma arvan, et on hästi suur abiga selles, kui sa mõtled läbi selle tööprotsessi. Et kui sa teed kolm rooga, kus on kolm soolast asja, kus kõikil on vaja sibulat hakkida, et siis on võib-olla mõttekam see sibulas kõik, kogu sibul siis korraga ära hakkida ja siis tõsta järjest toidu sisse, mitte, et lõikelaud välja, nuga välja, koorid sibul ära, hakid ära, paned lõikelau ära, pesed noa ära ja siis hakkad seda 10 minuti pärast uuesti tegema. Et mul mees ka nagu alati imestab, et kuidas ma nii kiiresti kokkan, aga see ongi, et sa võtled lihtsalt nagu selle protsessi läbi, on, et see aitab kindlasti kaasa ja eks siis tuleb lihtsalt praktiseerida, kui ikkagist koogiküpsetamine ja toidutegemine, et eks see kujuneb, kogemused tulevad ajapikku ja keegi ei peagi kohe alguses köögis nagu nii-öelda siis super kokk olema, on, et lihtsalt mõelda läbi, mis maitseb, need retseptid siis, kui midagi väga hästi välja tuleb, siis meelda jätta ja ma ei tea, kõrvale panna või endale salvestada kuskile, et siis järgmine kord teha, panna kirja, kas oli vaja, näiteks oli soola liiga palju või soola liiga vähe või võib-olla tahaks lisada, tuleb mingi mõte, et lisada veel mingi köögivilja sinna sisse, mida teha, et tulebki seda natuke süsteemselt ja mõttega lihtsalt tegeleda selle kokkamisega. Kui oluline on retseptist kinni pidada, et paljud tegijad, aga nad on muidugi ka kogenumad, ütlevad, et nad improviseerivad, eksperimenteerivad, panevad tunde järgi soola, pipart, suhkrut, igasugu asju. Kui inimene on nagu 30 aastat, kolm korda päevas erinevaid roogasid teinud, loomulikult, aga ikkagi. No see oleneb, sinu, mida sa süüa teed, et kookide puhul siiski soovitatakse retsepti jagada, et no siin see suhkruhirm on niivõrd suur, on, aga kui sa mõtled, et Pavlova magus, et ma lihtsalt lisan kolm korda vähem suhkrut, et see ei tööta, et sul selleks, et Pavlova välja tuleks või pese välja tuleks, sul on keskmise muna valge kohta vaja umbes 50 grammi suhkrut, et no kui sa paned siis 10 ja siis ei õnnestu, siis ei tasu retsepti süüdistada. Et kookide puhul on see palju olulisem, et jah, sa saad natukene suhkrut vahendada, et või kui sa oled alati arvanud koogitainesse panema näpude ja soola, et siis noh, võid seda vabalt teha. Ühed marjad saab teiste vastu vahetada. On kooke, kus võib nisu jahu aseme riisi jahu või tatrajahu kasutada, aga on kooke, kus see ei õnnestu, sest sul on see gluteeni roll on seal hästi oluline. Et mingil määral on magusate toitude puhul ja just küpsetuste puhul tuleks ikka nende retsepte üsna hoolega jälgida, kui ei ole just väga kogenud ja teab täpselt, mis see tahab. Aga soolaste toitude puhul on muidugi seda mänguruumi palju rohkem. Et seal neid ürte või maitseained vahetada, et võib vabalt. Ja ma enam ei kirjuta ammu näiteks retsepti sisse, kui palju soola või kui palju pipart, sest inimestel on hästi erinev see soola himu või vajadused, siis saab ise nagu oma maitse järgi panna.
aga jah, et soolaste toitude puhul on seda loomingulist vabadust natukene rohkem, ütleks ma. Aga sa mainisid gluteen, siis kohe meenusid ju kõik need toitumisega seotud erisused, kes on vegan, kes on karnivoor, kellel on keto, kellel on madal süsivesik, suur valgu dieet, noh, mida iganes, eks ju, neid on nii palju erinevaid suundumusi, erinevaid vaateid, ka talumatusi, allergiaid ja nii edasi. Kuidas Naminamis kõikide nende erisustega lood on? On nagu põhimõtteliselt paned vegan keto, siis tuleb kõik, mis tahad. Sa saad avalehel panna linnukesi, et on gluteenivaba, ketot ei ole, aga paleo on, LCHF või siis see vähe süsivesikud palju rasva, et see on olemas laktoosivaba, gluteenivaba, kaseiinivaba, vegan, need on kõik munavaba, sest väga palju on inimesi, kes muna ei talu. Et need variantid on kõik olemas, et saab panna siis lihtsalt linnukese sinna lahtrisse avalehel ja siis filtreerib nagu välja. Ma olen kirjutanud, kui paljude retseptide juurde, kuna retsepte nii palju, et kõikide juures ei ole, aga paljude retseptide juures on kirjas, et näiteks, et kui sa tahad seda sama asja teha, siis näiteks laktoosivabana, et siis kasuta laktoosivaba koort või gluteenivabaks, et kasuta gluteenivaba märgistusega sojakastet näiteks, et sellised juhtnöörid on kõikil olemas. Et ma arvan, et need, kes on tõsisel tervislikul põhjusel, peavad midagi jälgima, et nad on ise ka väga kogenud, et oskavad jälgida ja teavad, et kui retseptis ütleb, et kaaraelbe küpsised on gluteenivabad, et siis ta peab ostma kindlasti gluteenivaba märgistusega kaaraelbe, et võib-olla mitte, et ristsaastumist vältida. Aga igasugused need võimalused on seal olemas. Et tegelikult nende eriliste toitumisnõuetega inimesi on hästi palju ja noh, ma tajun, et Naminamis nad ka ikkagi saavad oma retsepti kätte. Et me ise oleme küll omnivoorid, aga me sööme liha suhteliselt vähe, kindlasti mitte 7 päeva nädalas, 3 korda päevas, et ka vegetaarsed retsepte, vegan retsepte peaks olema mitu tuhat selle, et sest mõttes on igaühele midagi. Et. Aga mis sa üldse arvad sellest tendentsist, et on nii palju toitumisega seotud erisusi? See toitumine on tegelikult täiesti mega hiigel teema. Sellest on toitumisnõustajad ja siis on kõik võimalikud ained, mikrod, makrod, mida kogu aeg vaadata, analüüsida. Noh, see on nagu selline teema, et kui tahta super tervislikult ja kõikidele sobivalt, ja mida iganes arvestades kõiki neid faktoreid on ja siis sa võid lihtsalt nagu terve päev tegeleda ainult oma toidu ja toitumise ja toitude tegemise ja nende andmete analüüsimise ja seadistamisega, eks. Et, ja siis on inimesed, vanad head boomerid, kes ütlevad, et noh, vanasti ei olnud midagi, kõik jäid piima, sõid liha, sõid leiba, saia, noh, ei olnud häda midagi. Analüüsi natuke sellise, nagu sa ütlesid, toidusotsioloogi pilgu läbi sellist muutumist meie maailmas. Minul toitumisnõustamise pabereid ei ole ja mul ei ole ka mitte mingisugust huvi teha. Me ei annagi nõume, lihtsalt ja, räägime sellest. Et mul ei ole ka mingit huvi teha, et minu missiooniks või eesmärgiks on lihtsalt jagada häid retsepte, mille tulemus on saavad siis maitsvad toidud või mis iganes, kui keegi otsib võib-olla mingit mitte maitsvad, väga põnevad toitu, kus teises maailma nurgast, et võib peaks ka selle leidma. Aga eks need noh, inimeste toidutalumatuse ongi rohkem. See, mida oli poodides müügil 50 aastat tagasi, 100 aastat tagasi, et on ka erinev. Meie vanemad ja vanaisad ei söönud igal hommikul erinevat magustoitu tõenäoliselt, et täna jogurt oome võileib, üle oome kohupiim ja siis üle oome puder, et söödigi palju üksluisemalt, et ses mõttes ongi nagu see toitude variatiivsus on inimestel olulisem. On noh, vaba maa, et kui inimene tahab süüa, ma ei tea, laktoosivabalt või kaseiinivabalt, isegi kui seal ei ole nagu tervislikku tervise mõttes näidustust talle, et siis lasta siis sööb, kui ta sellega kellegi liiga ei tee. Jah, et minu arust, kui inimene soovib taimset toitu süüa, olgu see siis eetiliste kaalutlustel või on nii suur loomasõber või meditsiiniliste kaalutlustel, et see on tema enda otsustada, et ma selles osas ka ettekirjutus ei tee, et lihtsalt pakkud, oluline, et jälgida tuleks sööks mitmekesiselt ja mitmekülgselt ja oleks ise rõõmus ja rahul. Kes sinu enda sellised inspiratsioonikokkad on? Ma ütlen kohe ära, et ma ei tea mitte midagi sellest, kes võitis või kes osales populaarsetes Eesti kokkasaadetes, ma ei, lihtsalt mul ei ole aega need vaadata ja ma ka kokkaraamatudest ma loen pigem selliseid kultuuriloolisi raamatuid, et lihtsalt retseptiraamatud on niivõrd palju, et neid lugeda mul ei ole ka väga aega, et ma loen kas mingid rahvuskultuuride või toitude raamatud siis või siis näiteks raamatud, kus on ka seda kultuurilist tausta palju, et olgu need siis Elizabeth Davidi raamatud,
Claudia Roodeni raamatut, kus on hästi palju, sa õpid tegelikult ka selle kultuuri kohta, kellest nad kirjutavad. Et sellised raamatud ma meeldivad palju rohkem ja noh, hea rohkem ma loen ka lihtsalt toidu ajaloo raamatud või toidu sotsioloogia raamatud, et mis annavad sellist tausta infot veel juurde. Et põhjendavad, miks sellist retsepti võiks teha või kus, mis selle retsepti päritol on. Et selles mõttes, et ma ei oskagi nagu eeskujudena välja tuua nendest nimedest, keda võib-olla noh, taskuhääliku kuula, et kohe teaksid. Jah, sinu huvi maailma vastu kajastub ka läbi kulinaarkultuuri ja väga tugevalt, et sul on ilmunud ju vist 6 kokaraamatut, osad neist koostöös, viimati koos Pille Endeniga Pillede kokaraamat, aga üks neist, noh, mis on juba ammu välja müüdud, vana hea klassik Nami Nami maailma maitsed, kus on ka just sellisele kulinaarkultuurile rohkelt nagu tähelepanu pööratud, et milliste maade ja kultuuride rahvusköögid on su enda lemmikud? Olnud läbi aegade ja on praegu või olete avastanud midagi uut, mis sa teed? Mina saan igakord pahaseks, kui keegi ütleb, et näiteks Briti toit on väga halb. Et mina olen söönud väga häid šoti ja inglise roogi. Kui sa tead, mida seal on ajalooliselt söödud või mis tooraine see võimaldab, et seal saab ime hästi süüa, neil on väga palju toreda küpsetisi. Kuna ma olen aastaga Taanis elanud, eks ikka ka see Põhjamaade toidukultuur, et mul on hästi lähedane, et just jõululaual on mul paar Taani toitu, igasuguseid Rootsi ja Taani kooke on meil pere koogilaual päris tihti. Aga samas ongi, et kuna noh, ka kui ma olen perega reisil käinud, et sa avastad selliseid uusi põnevamad maitsed, on ju, et meile meeldib väga näiteks Indoneesia köök, on hästi selline maitseküllane, et kui me siin paar aastat tagasi käisime Amsterdamis või Hollandis perega reisil, et siis kindlasti käisime ka Indoneesia restoranis seda neid maitseid meenutamas. Ja Vahemere köögid, et tegelikult on neid toitu hästi palju. Jaapani köök meeldib oma minimalistlikkuses, siin eelm nädal tegin 2 korda Korea kanatiibu, et neid mõjutus on hästi palju. Aga no nimeta mõned Indoneesia köögi sellised signatuurroad. Sul isegi need road, neil on hästi tore piimapõrsas, aga lihtsalt need maitse taime, mida nad kasutavad seal, et neil on näiteks seda tamarindi kasutatakse, sidrunheina, et seal on lihtsalt see, need maitsed on hästi aromaatsed, hästi sellised floraalsed või lillelised maitsed on kuidagi, et lihtsalt need maitsepuketid on hästi erinevad. Aga me teeme, ongi, et on siin viimaste nädalate, et meil on olnud Jaapani kanakari, need Korea kanatiivad, sushit tegime, oleme teinud kruubiputru, igasugused Eesti asjad täiesti seinas seina. Kas teil on mingid kodused peretraditsioonid, mis ongi kogu aeg läbi aegade ala pühapäevased pannkoogid? Ja, kas on kõikides Eesti peredes? Ja neid pühapäevased, meil on tegelikult pannkoogid laupäeval ja pühapäeval ja neid ei tee mina, et neid teeb minu kallis meespool. Ühel päeval siis õhukese ülepannikooke ja teisel päeval pontsakaid kohupeama pannkooke. Ja kui mees on komandeeringus näiteks, siis kuna minul need kaks asja nii hästi välja tule, siis mina teen näiteks hoopis banaanipannkooke või hapupiimapannkooke. Aga see on jah nagu aamen kirikus, et need nädalavahetused pannkoogid on kindlasti laual. Meile meeldivad fondüüõhtud. Lapsed nõuavad tegelikult täitsa tihti meil marmait spagette. Meil see tuleb ainus Eesti pere, kes need teeb, et see on marmait on brittide kuulus või kurikuulus pärmi ekstrakt, millel on sükesti tugev soolakas umami maitse. Ja mina sain selle retsepti Nigella Lawsoni käest, kellel on imeline oskus vähese vaevaga imelisi toite teha. Et on ka tegelikult ses mõttes üks kindlasti üks eeskujudest. Tema raamatus sain selle retsepti ja see ongi vajab spagette, võid ja marmaid pärmiekstrakti ja riivitud parmesani. Ja see on kõik 4 komponenti, mis on vaja. Ja mul oli see näiteks eilõhtu menüüs laste suurel nõudmisel, et see on nagu toit, mida lapsed nõuavad suhteliselt, ma ei tea, iga 2 nädala tagant, et teatatakse, et juba ammu pole saanud ja tuleks jälle teha. Väga tore, tüürisidki pere teemade juurde, aga enne, kui me sinna jõuame, ma tahaks selle maailma ja rahvusvahelise kulinaarkultuuri kohta küsida seda, et kui sa kuskil reisid või suhtled oma endiste praeguste välismaa kolleegide sõpradega, küsitakse Eesti kulinaarkultuuri kohta, siis mida on meil maailma pidulauale erilist pakkuda? Kas on see mustrukkileib või kiluleib või mis on see, mis on nagu täiesti Eesti ja ongi eriline ja on ka hea? No kuna ma tean, kus kõik need toidud on tulnud, on ju, et siis see, ei ole, see täielik, see autentsuse küsimus on alati muidugi õhus, et kartulisalat
ja noh , rukkileib isegi kama , on ju , mida me kõik arvame , et on Eesti asi , aga sul on Soomes talkuno ja Venemaal talakno , et süüakse seda igal pool , et Šotimaal elades ma tegin kama väga tihti , ma nüüd päris seda , et hapupiimaga kama ma ei pakkunud , sest ma teadsin , et see ei läheks kaubaks , aga kama segatud , näiteks mascarpone ja pähklitükikeste ja tilgakese eestimaise rummilikööriga , et see meeldis väga , aga ma alati seletasin , et see kama on nagu nende see kaerajahu , mida nad hästi palju kasutavad ka küpsetistes , et natuke samasuguse tekstuuriga ja maitsega . et siis oli täiesti arusaadav roog neile . aga eks see ole , et kiluvõileib on vabariigi aastapäeva kõigil lauas , et see on saanud , kujunenud siin , ma arvan , just viimastel aastatel selliseks kõige eestilikumaks ampsuks võib-olla üldse . aga kas siis on mõni päris täiesti Eesti toit ka ? No ükski rahvus või rahvas ei ole elanud täielikus isolatsioonis , on ju , et siin ikkagi seda mõjutusi on igasugused ja see meie toidulaud ka ju väljendab meie idapoolse mõjutusi ja Balti-Saksa mõjutusi ja põhjamaise mõjutusi , et eks see kõik on siin kokku sulandunud selliseks Eesti köögiks siis . noh , ma olen nii rabatud , et see isegi kama , mis on ju , tundus nagu nii Eesti , eks , et on sellise nime all on see tundnud ainult Eestis . noh , ja seegi . aga lähmegi sinu pere juurde , et hästi äge on see , et sinu elukaaslane Kristjan Kalda on ka kulinaarkultuuri austaja , et te olete ju koos ka hõbelusika žüriis , kas teie peres käib armastus kõhu kaudu ? me see hõbelusika žürii aeg on ikkagist nüüd juba , ma arvan , et peaaegu 15 aasta tagune , et me nüüd hetkel no olite . Olime , et meil jah , meile mõlemale meeldib hea toit , kui vähegi aega saab ja noh , õnneks nüüd lapsed on natuke suuremad , saab aega , et jälle natuke rohkem , hindame head restoranitoitu , aga me oleme mõlemad lihtsalt väga suured hea kodutoidu fännid ka . millised toidud Kristjanil kõige paremini välja tulevad peale nende pannkookide ? Ma olen kuulnud teda kaebamas , et ta pääseb kööki üha vähem . miks sa ei lase ? Sellepärast , et mul käib see kiiremini , ma olen natuke efektiivsem köögis ja argiõhtutel on see üsna oluline , et ta põhimõtteliselt ongi nagu jah , sedasi tagandatud siis pannkoogi kööki . Et mina soovitan küll seda ikka lasta muuta , võta endale aega , samal ajal kui mees kokkab , saad tegeleda rahulikult oma asjadega ja mul ei jää targutada siin , on ju . aga milline on sinu kogemuse põhjal hea kooselu ja hea suhte alus ja võti , et üks on see , et on ühine teema , mis ühendab , noh , teie pere on sellised mõnusad gurmaanid , aga noh , see ei ole ju ometi ainus asi , et mis veel sinu arust on oluline , mis loob hea suhte ? Ma arvan , et mis , me oleme nüüd 18. aasta koos , et mis meie pere puhul on hästi töötanud , on see , et me olime mõlemad juba üsna välja kujunenud täiskasvanud inimesed , et me tegime , ma arvan , üsna selliseid ratsionaalsed otsused nagu ses mõttes , et me saime aru , et me sobime kokku ja et noh , ei tulnud mingeid üllatusi , et järsku keegi sai küpsemaks ja kasvas täis ja siis avastas , et see pole üldse see suhe või see inimene , keda ta nagu arvas . et ma arvan , et see on olnud üks sellise suhte tagatisi , et mis meil on nagu hästi valitud ja meil on selgunud , et meil on üsna ühesugused arusaamad sellest , mismoodi lapsi peaks kasvatama , mismoodi kodu peaks majandama ja hoidma , et ses mõttes meil ei ole väga suuri lahkelisid olnud , et me naerame ise teinekord , et meie suurim kaklus on teemal , et kas safran ja kardemon sobivad saia sisse kokku või peaks olema ainult safranisai või ainult kardemonisai , aga et midagi muud väga ei olegi nagu sedasi teemaks olnud . lapsed on teil ka toredas teismeeas , Noora teile on 15, Aksel 13, Karoliine 11, kas ja kui palju nemad kokkavad , kas nad toimetavad sinuga koos köögis , on neil ka samamoodi sellist kulinaarkirge ? Ma arvan , et on küll , et me siin , kui nad olid väikesed ja väga väikesed , et eks me proovisime neid kaasata neile sobival moel , et ma mäletan , et kui lapsed tahtsid aidata , et ma neid alguses muffinitainas segama ei lubanud , aga nad võisid valida , millised muffinipaberid lähevad ja kuhu ma järgmisena tainas tõstan . et nad on köögis nagu ses mõttes alati oodatud olnud . Nad on kõik õnneks väga hea isuga , nagu ses mõttes nad söövad väga mitmekülgselt , et me oleme me kasutasime sellist noh , kui nad rinnapiimast võõrdusid või võõrutati , et näputoitumise seda lähenemist , et nad pole kunagi saanud selliseid beebitoite või ma pole kunagi ühtegi toitu neile püreestanud ,
noh , muidugi ma olen mõelnud toitu tehes , et mis neile võiks sobida , aga kui see toit , kui mina ise seda toitu sõin tükkidena või ampsudena , et siis said lapsed ka need terved tükke kätte , et mitte ei olnud , keegi ei ole need tatart püreestanud või suppi spetsiaalselt püreesupiks teinud , et see näputoitumise viis on meie peres töötas väga hästi ja ma arvan , et see andis neile ka algusest peale teadmise , et toidud on hästi erineva maitsega . Ja et kõike tuleks ikkagi proovida , et loomulikult on kujunenud asjad , mis neile ei meeldi , poeg ei ole väga suur seenefänn näiteks ja ka tomat miskipärast ei meeldi , aga samas ta võib vitsutada peotoite kaupa lehtsalatit , nii et ma ei saa öelda , et ta köögivilju ei sööks , on ju . ja enamasti nad hindavad ka minu kokakunsti , neile meeldivad väga isa pannkoogid , nii et meil on ses mõttes väga vedanud , et selliseid toitumise sellist väga pirtsakat toitu ja nad ei ole . ja ka reisimine on seetõttu väga lihtne olnud , et kuna neile kõigile näiteks meeldivad Sinimere karbid , et siis kuskil rannakuurortides on noh , hästi lihtne , et alati on seal midagi , mida nad sööksid ja nad ei pelga uusi maitseid , mis teeks reisimise üsna keeruliseks , näiteks perega reisimise . ja nüüd on küll , et noh , vanem laps eriti , et teeb ise täitsa , ma olin kuskil komandeeringus , kui sain pilte , et laps oli iseseisvast Moskva saia teinud näiteks , et mis , kus on ju vaja ka , või noh , kreemisaiad nüüd , et kus on ju ka vaja ju tainast võiga kihitada ja et ei ole kõige lihtsam retsept , on ju . ja ta teeb imelisi suupiste vaagneid näiteks , sellised erinevate juustude ja küpsiste ja selline hästi visuaalselt hästi ilusaid vaagneid ja ka sõpradega tahavad süüa . no poeg ka , siin hiljuti kooliprojekti raames oli mul köögis tema ja tema sama vana sõber , 13-aastane , kes tegid õunakrõbedikku ja pesamunaga . kohe retsept ka juurde . No ongi , et sul on vaja seal võid , kaerahelbeid ja suhkrut ja siis natuke jahu ja segad selle purukatte õunte peale lihtsalt ahju panna , et hästi lihtne , aga et nad ise otsisid retsepti Navinamist ja ise tegid , pidid mingit rahvusköögitoitu tegema . ja ka pesamuna täitsa segab aeg-ajalt midagi kokku , et nad on kõik köögis oodatud ja nad söövad kõik hästi , nii et selles mõttes on hea . oletame , et nüüd beebiga on mööda läinud ja need näputoiduga harjutamised , aga just väikelapsed ja siis ka sellised algkoolilapsed , et vanemad tihti ju maadlevad sellega , et lapsed tahavad väga ühekülgset toitu , noh , klassika on friikad , nagitsed , makaronid , noh , ma täitsa hämmastav ikka , et noh, raske on leida last , kellele ei meeldiks makaronid , eks ju , lihtsalt kõige klassikalisemad mille iganes , ilma millegita või juustuga , on ju , et mida vanem saaks seal ära teha , et natukene ikkagi proovida seda last kuidagi erinevaid toite proovima , et see oleks tervislikum , et see oleks mitmekülgsem , mis nippe sa soovitad ? no siin on kaks niisugust peamist asja , üks on see , et tegelikult peaks vanemad nagu läbi mõtlema , et ega nad ise ei diskrimineeri mingite toitude osas , et mina tunnistan siin nüüd , mina näiteks Sinimere karpi ei söö , mulle ei meeldi ka heeringas ja ma ei ole ka kõige suurem kilufänn . aga ma teen need perele regulaarselt , et kiluvõileibu ma pakun , kuna on poja üks lemmikasi , Sinimere karbid meeldivad 4/5 meie perest väga ja mul ei ole probleemi selle toiduks tegemisega , kuna ma tean , et see teeb perele rõõmu , et kui ma nüüd teeksin süüa ainult selle järgi , mis minule meeldib ja mis minule maitseb , et siis nad ei saaks seda kodus süüa . ja ma mäletan , et me kirjutasime just seda sama , kui mu esiklaps Noora oli siis umbes 1,5-aastane , pildistasime toite Naminami esimese kokaraamatu järgi , et Naminami maitsed , mis on see fuks ja roosa . ja seal on 3 Sinimere karpide retsepti ja meil olid külalised , kes siis aitasid need süüa ja pildistada ja siis me pakkusime Noorale ja kõik veel mõtlesid , et see pole ju mingi lastetoit , et noh , tüüpiline lastetoit on ikka niisugune hästi lahja maitsega ja soola ei ole ja maitseained väga ei ole , et ja me lugesime nüüd üle , ta sai 35 karpi järjest ära , et tal ei ole , lastel ei ole nagu nii suurt eelarvamust selles osas , et see ei ole lastetoit või see äkki mulle ei maitse , et mingis vanuses nad tegelikult proovivad erinevaid asju väga hea meelega . kindlasti on erandeid ja laste psüühikad on ka erinevad . aga et pakkuda asju , isegi siis , kui sa ei arva , et see on noh , nii-öelda lastetoit klassikaline , on ju . ja väga meeldis ja teisele lapsele me pakkusime , pojale siis , et pakkusime , siis oli järgmine kokaraamat ilmumas , et pakkusime hästi teadlikult , et noh , et õde oli sama vana umbes , kui ta proovis ja see ka sõi kahe suupoolega ja kolmandaga noh , see läks juba väga lepasereiga , et nad tõesti kõik armastavad mereandi igasuguseid , nad võivad nokitseda ja puhastada suitsukilusid , et saada see liha natuke seal kätte , et mõelda , et äkki teil endal on mingisugused stereotüübid ,
või noh , mingi suhtumine , et see ei ole laste toit või see ei maitse mulle , et ma siis perele ka ei tee , et laps , kui ta ei saagi need erinevad maitsed kuskil kätte ja neid proovida , et tal ei saagi tekkida väga seda harjumust erinevaid asju süüa . ja mingis vanuses läheb see uudishimu natuke nagu taandub , et on mingite toitude puhul me oleme märganud , et võib-olla näiteks reisil olles vanem laps enam tigusid näiteks ei taha nii väga proovida , aga nooremad veel proovisid hea meelega , on ju . mitte magada maha seda õiget asja , kui tutvustada lastele erinevaid asju , minule meeldis väga ka selle näputoitumise puhul see , et laps harjus väga erinevate tekstuuridega , et mul on üks arst rääkinud , et tal on mure , et noh , on lapsevanemad kurdavad , et laps saab ainult väga püdelat või väga vedelat ja pehmet toitu , on ju . aga kui ta on saanud ainult püreesid , ainult jogurtit , et kust ta pidi aru saama , et toit võib olla ka tükiline või krõmpsuv või sisaldada midagi suuremat kui riisiterakene , et ses mõttes siin on nagu see töö , mida lapsevanem võiks teha , ja teine asi on mitte alla anda liiga kergesti , ma arvan , et eesti keeles ka ilmus raamat , et kuidas prantsuse lapsed hirmus hästi söövad aastaid tagasi . ja seal oli niisugune mõttetera , et keskmiselt vajab laps 15 korda , et uue toiduga või mingi uue asjaga harjuda . ja see lubab lapsevanemalt suurt visadust , aga kuna ma olen niisugune visa eesti naine , et ma mäletan , et minule väga meeldivad nii-öelda need Türgi oad või aedoad , nii kollased kui rohelised , ja need kasvavad imehästi ja need on väga kerge kasvatada , et aias nad kasvavad hästi , ja tegin neid igal pool toiduks . ja ma mäletan , et lastele alguses üldse ei meeldinud . ja just selle kõige vanema nooraga , kes nüüd on 15 , mäletan ühel korral , ilmselt vist võiski olla umbes 15. kord , kui need olid laual , sest noh , ma ikkagist , kuna mulle meeldivad ja ma ikkagist tegin seda toitu , ja siis ta ohkas ja ütles , et no ma proovin siis . ja tõdes , et ei olegi väga hull , nüüd iga kord , kui laual on , ta sööb väga hea meelega , ma arvan , et ta endiselt ei arva , et ma ei tea , praetud roheline uba on maailma kõige parem asi , aga see on toit . Et kui see on laual , siis ta sööb seda hea meelega , on ju , et ma lihtsalt , ma tean , et sellised emasid või isasid ei ole väga palju , kes viitsiks 15 korda sama toiduainet lapsele pakkuda , sest kui laps on esimesed 5 korda selle põlastusega tagasi lükanud , et siis ei tasu alla anda , et tegelikult äkki tõesti 15. korral lõpuks saab aru , et see ei olegi nagu väga halb asi . Tore , et sa julgustad . lapsed on sul väga tegusad ja tublid , ka sellised tublid saavutajad oma huvide ja hobide vallas . millised on sinu jaoks olnud kõige olulisemad laste kasvatamise printsiibid ? me oleme lasknud lastel algusest peale ise olla , ka kuskilt päris tittede , nagu nad kuskil seal põrandal toimetasid , et kuni nad ei karjunud , et teil on igav , siis me ei pakkunud neile aktiivselt seal mingeid mänguasju või ei olnud ise käpukil põrandal , et nendega tegeleda , ja lapsed enamasti leiavad ise endale ümbritsevast midagi , mis neid inspireerib ja millega tegeleda . mis , ma arvan , on olnud osaliselt see , mis on kasvatanud nad hästi iseseisvaks ja toimekaks . Et eks ikkagi see on niisugune tavapärased arvuti liigkasutamise mured , et millega on tulnud tegeleda , aga me oleme alati lapsi toetanud nende , noh , on olnud võimalusi ka , et kui nad on tahtnud mingi pilli õppida või mingis trennis käia , et oleme saanud seda lubada , oleme seda alati toetanud . ma arvan , et see on aidanud jah , neil sedasi oma kohta siin elus leida ja samamoodi akadeemilises mõttes , et nad on tõesti kõik hästi asjalikud ja toovad palju rõõmu . me ei ole nagu kunagi neid sundinud ühelgi ainevõistlusel või olümpiaadil käima , aga igasuguseid ristsõnu või nuputamisraamatuid või selliseid võimalusi oleme alati soosinud ja pakkunud . ja kuna me ise ka palju loeme ja mees on teinud lastega igasuguseid keemia , füüsika katseid kodus , et selline uudishimulik õhkkond on meil kodus kogu aeg olnud . lapsed on sul nüüd 11, 13, 15, teismeiga tuleb täiega peale , kuidas sa teismelistega head suhet ja suhtlust lood ja hoiad ? meil see peres see ainus teismeline vist on ilmselt see kõige noorem , et seda teismeiga me väga ei oota , et aga esimesed kaks on need täisteismelised , et see läheb praegult üsna sedasi sujuvalt , et ma ei oskagi siin ühtegi nippi nagu öelda , et lihtsalt suhtled lastega ja kui on mingi eksivad midagi , et siis ütled , et nii ei tohiks teha , aga et oled , ta on ikka sulle kallis ja armas ja proovigu teinekord seda vältida , et selline jah , selline toetav , et laps tunneks ennast turvaliselt , sellist suhet tuleb hoida lihtsalt . Marcella Paali , rikkalik hoolitsus sinu juuste , ilu ja meele heaks . inspireeritud lopsakast ja külluslikust Pali loodusest . Loodud naiste ilurituaale täiustama ja sisemist ilu esile tooma.
Me usume, et kõik saab alguses sinu seest. Loo enda elus hetki enese hoolitsuseks ja sära looduslikul, harmoonilisel ja enesekindlal viisil. Üks väga huvitav nähtus sinu puhul on see, et sa oled ju tegelikult päris muljetavaldava resümeega teadur. Tartu Ülikoolis õppisid sotsioloogiat ja politoloogiat ja lõpetasid cum laude. Šotimaalt Edinburghi ülikoolist on sul pärit magistrikraad, doktorikraad ja kaks järeldoktorit sotsioloogias. Oled spetsialiseerunud rahvusluse valdkonnale, oled Briti sotsioloogia assotsiatsiooni liige. Nüüd õpetad juba 3. aastat sotsioloogiat Tallinna Ülikoolis. Kas olles nii võimsalt diplomeeritud sotsioloog, käib sul vahel närvidele ka, et inimesed teavad siin meediast eelkõige kokandusportaali Naminami perenaisena, kulinaariaeksperdina, mitte ikkagi sotsioloogina? Ma ei tea, kas see, et nagu, kas ma just ärritunud olen, aga ei ses mõttes, et ega mul on ju teisigi rolle, et natuke ka poliitikas tegev, et see, et inimesed ei saa aru, et need kõik jäävad ühe inimese kohta, et sellega ma olen harjunud. Ja ma siin aastaid tutvustasin ennast, et ma olen toiduhuviline sotsioloog, aga kuna ma olin vahepeal 12 aastat akadeemilisest elust eemal, et siis ma mingil hetkel hakkasin kirjeldama ennast kui sotsioloogia taustaga toiduhuviline. Et nüüd ma olen tagasi läinud selle esimese nimetuse, eks siis toiduhuvilise sotsioloogi juurde tagasi, et see nimetus ilmselt iseloomustab mind kõige paremini, et akadeemilises elus on väga tore tagasi olla. Ma olin tõesti enne, Eestis enn aastas ma olin 3 aastat Tallinna Ülikoolis teadur, vanem teadur, ka siis Rahvusvahelise Sotsiaaluuringute Instituudis. Ja selle aja jooksul, mis ma akadeemilisest elust eemal olin, ma siiski käisin aegalt loengud lugemas. Et lihtsalt nüüd täiskohaga olen siis jälle 3. aastat, et mu karjäär on olnud ses mõttes katkendlik, et minu vanused õppejõud on enamasti vähemalt dotsendid ja paljud juba professorid, et ma pean nüüd seda karjääriredelit uuesti alustama. Aga jah, et see on olnud tore väljakutse ja õpetada sellises mahus on olnud ka väsitav, aga põnev ja inspireeriv. Ja sinus endas vist need teemad niimoodi ei vastandu. Et pigem on jäänud selline mulje, et kuna meedia sinu kommentaare eelkõige ootab just läbi mingite toiduteemade, kus oskad väga hästi alati anda ka mingit tausta juurde, et ei ole lihtsalt retsept see ja teine, vaid ka kombed ja sellised mingid kultuurilised aspektid, et tava inimene, kes kokkab ja sööb, tema jaoks oled sa ikkagi Naminami perenaine esmajoones. No mis siis teha, et ma olen ennast niimoodi positsioneerinud ja eks siis tuleb sellise positsiooniga edasi minna. Kuigi ma olen käinud ju tegelikult nii teles kui raadios rääkimas ka Briti või noh, täpsemalt see Šoti poliitikast ja kommenteerinud siis täitsa sotsioloogilisi teemasid või ühiskonna teaduslike teemasid, et päris sinna toidunishi mind ainult ei ole ka pandud õnneks. Aga rääkides sinu teaduslikust professioonist, siis sotsioloogina oled sa palju uurinud rahvusluse teemat, et sa oled ju põgusalt töötanud ka rahvastikuministri nõunikuna ja kui nüüd rahvusluse teemat veidi vaadelda ja harutada, siis mis sulle tundub? Kas meie praeguses sellises globaliseerumise ajastul on rahvusriigid kadumas, kui me vaatame siin järgnevaid aastakümneid, võibolla sajanditki? Ma arvan, et ei ole kadumas, et selle üle on väga palju spekuleeritud ja tegelikult see rahvusluse lõppu on kuulutatud siin eelmise sajandi 60-ndatel, kui Briti impeerium lagunes, et siis arvati, et nüüd on nagu kõik korras, siis lagunes Nõukogude impeerium, et siis jälle oli see rahvusluse terav teema, et tegelikult on ta endiselt õhus ja väga tihedast, et võibolla ongi, et kui noh, sellise üleilmastumis või globaliseerumise kontekstis, et arvati, et see kuidagi muutub vähem olulisemaks. Ja samas on näha, et sellist täiesti juurtetust või noh, juurtet olemine, et see kõigile ei sobi, et väga paljude inimeste jaoks ongi just sellises suures sellises reisimise ja üle ilmastumise kontekstis otsivadki just rohkem oma juuri. Et võibolla see rahvuslik identiteet paljude inimeste jaoks on tegelikult saamas natuke teissugust tähendust, kui ta varem oli, aga ikkagist väga oluline. Et sellist, ütleme nii, et ma ei näe lõppu oma uurimisvaldkonnas, et sealt kuidagi peaks teemad või murekohad, mida uurida, et peaks nagu otsa saama, nad nii pea ilmselt ei hakka. Varem on olnud ikka nii, et rahvus on midagi, mis sa saad kaasa sündides kuhugi keskkonda. Sünnime siia Eestisse, oleme rahvuselt eestlased. Võid ka siin sündida ju vene perekonda, olla Eestimaa venelane, eks ju. Aga
kui nüüd on käimas suur üleilmastumine, maailm on lahti, vaba, digitaalsed nomaadid töötavad siin ja seal, otsivad kohti, kus olla ja ka tihti, ka, nagu sa just mainisid, et võibolla otsitaksegi seda juurdumise sobivat keskkonda. Kas siis saab ka rahvuse endale nagu võtta või, või mingiks rahvuse osaks integreeruda? Noh, ilmselt meil on väga raske jaapanlasteks saada, no, see on väga suletud ühiskond selles mõttes, et nad tegelikult sind lõpuni omaks ei võtta, kui sa ei ole jaapanlane kui jaapanlasteks ju. Aga muu maailm, näiteks lääne maailm, Euroopa on ju palju vabam selles osas. Et kas ma saan nagu valida mingi hakkan hollandlaseks ja siis lähen ja integreerun ja lõpuks mingite aastakümnete pärast siis olengi hollandlane. No ma saan aru, et meil on siin Eestis saaregi, kus mitmekümne aastaga siin keegi omaks ei võtta, ikka peetakse võõraks. On, ja et ei pea üldse nagu vaatama nagu rahvusriikide tasandil. Et kindlasti on mingid riike, kus, kuhu integreerumine või lõimumine on lihtsam. Sotsioloogina ma muidugi ei arva, et rahvus on midagi, mis sul sünniga kaasa on tulnud, et kui täpselt sina oma kogu geneetikaga oleksid sündinud, siis mõnes teises riigis oleksin kasvatatud siis selle riigi kodanikuks, on, et sa ikkagist omandad või noh, integreerudki sellesse, omandad selle rahvuse siis läbi sotsialiseerumise, et see ei ole mingi kaasa sündinud verega tulnud asi. Aga sul on kindlasti riike, mis on rohkem avatud, mujalt sisse tulnutele ja kindlasti on aspekte, mis aitavad kergemini integreeruda, et kui sa välimuselt oled põhirahvusele sarnasem, et siis ja sa peaksid tahtma siis nagu selle riigi mitte lihtsalt kodanikuks, aga ka nagu siis selle rahvuse esindajaks nagu ennast seda siin meldida, et siis see on kindlasti lihtsam. Aga kui lihtne või raske sul see on, et see oleneb ka sellest, et kui ohustatuna või turvalisena see inimesed ennast selles riigis tunnevad, sul on riike, kus on see rahvuslus kuidagi väga, kas siis keelepõhine või kuidagi jah, et nagu rassipõhiselt näiteks välja kujunenud. Ja samas on sul ju riike, kus sellised aspektid ei mängi üldse nii palju rolli, on ju, et sul on Šotimaa näiteks tegelikult väga on väga avatud selles mõttes. Ja sul on ju Araabia riike, kus on kogu see identiteet, on sul rohkem hoopis usupõhine, et see, kus sa siis kolid ühest riigist teise, et see, kui seal on see usuline ühesus on olemas, või noh, kogu, ma ei tea, kogu Lõuna-Ameerika, kus on suuresti hispaaniakeelsed riigid, väljartud üksikud erandid, on ju, et siis seal sul ka see teise riigi kujunemine ja siis noh, selle teise rahvusena nagu sinna integreerumine on oluliselt lihtsam, kui on mõnes teises riigis mõnda teise riigi kolimine ja siis integreerumine. Et see on hästi kirjuse see pilt, et me vaatame loomulikult Eestist hästi kuidagi keelekeskselt kogu seda asja, et me oleme Šotimaal keestlastega vajanud ja kas šotlased on eraldi rahvus, sest noh, nad ei räägi ju šoti keelt, on ju. Neil on küll šoti aktsent ja palju šoti sõnavara ja on piirkondi, kus räägitakse seda noh, nagu kailikeelt näiteks, aga jah, et šotlaste jaoks see keel ei ole lihtsalt see põhiline marker, mis eestlaste jaoks suuresti on, on ju. Et need, see pilt on hästi kirju tegelikult. Eestlastest rääkides, siis Eesti riigi ja rahva ja kultuuri jaoks on alati suur teema meie, kui maailma mastaabis väga väikese rahvakillu jätkumine, et eestlase on ju alla miljoni, me oleme noh, nii väikesed ja nii erilised ja iive ja kõik värgid kuidagi on vaja seda edasi kanda ja et me jätkuks ikka see Kalevite kange sugu. Kuidas sulle tundub, milline on Eesti rahva tuleviku perspektiiv järgmistel sajanditel? No nii kaugele ette ma no, prognoosida selle ka ei tahaks. Lõpuni, aga ses mõttes on huvitav lugeda, kui Eestis nüüd on just ka sel nädalal siin või hiljuti artiklid, et sündimus on nii madal, nii madal, et see ei ole ju Eesti, ainult Eestil omane teema, et see on kogu Euroopas ja tegelikult kogu maailmas arenenud riikides selline arenenud riikidel omane. Et põhimõtteliselt saad valida, et kas sa oled siis mitte arenenud arengumaa, kus on sündivus kõrge, meditsiiniabi nõrk, beebide suremus kõrge ja edasi või sa, ja saadakse noh, hästi palju lapsi või sa siis oledki see arenenud riik, kus on turvaline elada, inimesed on haritud, et seal see ei ole, noh, et nüüd kuidagi Eestis on umbes Eesti poliitiku midagi valesti teinud, et meil järsku vähem inimesi sünnib. On, ja. Et arvestades praegult olukorda maailmas, kus sul on võib-olla selline julgeoleku kriis, mis ei soosi keskkonna teemad, et inimestel on palju hirme ja kartusi seoses keskkonna ja kliimakriisiga, et siis ei saagi pahaks ju panna inimestele, kui nad tunnevad, et võib-olla sellises olukorras nad ei taha väga palju lapsi saada näiteks, on, ja, et see kõik mõjutab. Aga jah, kindlasti, et vaadata nagu laiemat pilti, et näha, et see on üle euroopaline tendents, no on üksikud erandeid, aga need, seal ongi see korrelatsioon siis selle majandusliku arenguga ja haridustaseme ja kõigega, et
kogu maailmas ja kogu arenenud maailmas saadakse lapsi üha hiljem, et siis ei jõuagi enam neid nii palju sünnitada. Et see kõik mõjutab seda sündide arvu ja tuleb jah läbi mõelda, et ilmselt see eestluse kuvand, et kas ta ei saa olla see siniste silmade eledat juustega, et meil on vaja igasuguseid asjalikke inimesi siia juurde. Kas Eestis on rassismi? Kindlasti on, et kas alati on nagu avalikult, aga varjatud kujul on kindlasti. Ja siin on ka lihtsalt osaliselt on mingisugused alusetud hirmud võib-olla, lihtsalt sellised inimestel puudub, tegelikult pole väga palju isiklik kontakte, et see ka kõik mõjutab. Kas seda üleilmastumist on võimalik kuidagi peatada või vältida, et vahel mõeldakse, et äkki kuidagi sulgeme mõne riigi ühiskonda rohkem väljast tulevale? No meil oli siin suur tervisekriis ja COVID, et see vähendas hirmsasti ju kontakte ja reisimisi, et see nagu mõjutas mingil määral, et kui tulevikus on veel selliseid suuri või sellise kliimakatastroofe, mis võivad ka mõjutada nagu sellist rahvaste vahelisi suhtluseid ja need kontakte. Aga kui me ise tahame näiteks Euroopas vabalt reisida või kus iganes mujal maailma, siis suhteliselt lihtsustatud korras, et Eesti pass on tegelikult väga tugev pass või võimse väärtusega pass, et siis me ei saa eeldada, et Eestisse ei tohi keegi tulla. Et eriti noh, nagu lustakas on see, kuidas siin lähiriikides elavad ja töötavad ja raha teenivad inimesed siis panevad pahaks seda, et keegi mõnest muust vaesemast riigist tahab Eestisse tööle tulla ja siin turvalisemat elu elada ja raha teenida. Et selles, see jääb mulle nagu natuke arusaamatuks, aga et on ju ka selliseid sõnavõtte ju just nagu mujal elavatelt eestlastelt tihti. Mis sind praegu see maailma arengutes hirmutab ja mis sind vaimustab? Selline küsimus. Kliima teeb muret ja tegelikult üle tarbimine ja üle rahvastamine. Et lihtsalt see jalajälg, mis inimkond maha jätab või kulutab, et see on väga suur. Ja me ise siin oleme just siin hiljuti arvutasime näiteks vee tarbimise teemadel, et meil kuidagi tuttavatega rääkis on vee tarbimine palju väiksem ja saab hakkama küll, et tegelikult on, meil on vaja vähem maailmakoormata ja vähem kõike tarbida, et ma ise tunnen küll igasugust uute köögividinate puhul näiteks, et ma ei absoluutselt läheks peaaegu tagasi käsi riivi ja noa ja lõike laua peale, et mul tegelikult ei olegi köögikombaini, et kõik asjad, mis ma saan oma viieliikmise pere jaoks on tehtud, et saab tehtud tavalise neljakandilise riiviga, et meisse on kuidagi harjutatud see hästi paljud erinevate asjade tarbimine sisse, aga see ei saa lõputult kesta tegelikult. Millise diagnoosi sa sotsioloogina paned meie praegusele ühiskonnale Eesti vaates ja siis globaalne vaade? No ongi, mis ma arvan, et Eesti vaates meil on kõigil endal siin lihtne hinnata ja vaadata, et mis nagu toimub. Et tulebki, mis kui see sotsioloogiline pilk sisse tuleb, on näha, et see ei ole Eestile ainuomased nähtused või need trendid ja tendentsid, mis meil siin on, et need on kas siis kogu maailmas või Põhjamaades või vähemalt mujal Euroopas ka toimuvad, et meil on palju aspekte, millega me paistame Euroopas nagu halvasse silma, näiteks olgu see siis alkoholi tarbimine või tervena elatud eluaastate väiksem arv võrreldes näiteks kas või Põhjamaadega, et Eesti inimesed, nii mehed kui naised elavad umbes 10 aastat vähem tervetena kui meie põhjanaabrid. Seda ju kliima kaela ei saa ajada, et ilmselgelt on siiski meie tervise käitumises, noh näiteks alkoholi tarbimises, on mingid asjad, mis on enesehävituslikud või mõjutavad siis rahvatervise olukorda suuresti, aga just, et vaadata nagu seda, et kuidas näha seda suurt pilte, kuidas on kogu selle arenguga, majandusarenguga, siin tööstuste arengutega, et kuidas see kõik on mõjutanud seda, mis moodi Eesti ühiskond hakkama saab ja mis mujal, noh, isegi nagu poliitilises plaanis on, et parem populistide tõus ei ole ka ju Eestil omane, et see on ka kogu Euroopas ja kogu mujal maailmas leviv selline suundumus on, et seda kõike siis näha sellese suure võrgustunud maailma osana. Sa kuulud ise sotsiaaldemokraatlikusse erakonda. Mängime sellist mõttemängu, et kui sa saaksid võimule näiteks Eesti Vabariigi peaministriks, millised oleksid peamised teemad ja muudatused, mida sa Eestis elu parendamiseks teeksid?
Ma arvan, et näiteks just rahva tervise vaates igasugune ennetus ja profülaktika, et tegeleda pigem sellega ja ongi need kuulsad rattateed või selline rahva autodest ratastele või jalakäimisele suunamine. Mitte keegi kiusa kuskil ühtega autojuhti, et ma sõidan ise ka, liigun päris peal autoga, ma ei ole kordagi kuskil kogenud selle minu 12 aastas autojuhistaaži puhul, et keegi oleks mind kuskil kiusanud. Ma olen sama palju ka seisnud vihmas bussipeatuses, kus mööduvad autopuud märjaks pritsivad või kus kõnniteed saavad lihtsalt otsa, kus lapsevankriga näiteks karutada, et suunata just rohkem tähelepanu ja see ei tähenda alati ka ainult raha, et lihtsalt tähelepanu sellisele, kuidas tervislikumalt ja õnnelikumalt elada, kuidas ennetada, olgu need siis vaimse tervise probleemid või füüsilise tervise probleemid, et me päris peale auru läheb just nende tagajärgedega tegelemiseks versus siis sellisele profülaktikale ja ennetustööle. Et see võib-olla on üks asi, mida võiks siis fookusesse võtta ja see kõik on seotud ka selle kogu keskkonna teemaga, et seal on nad, kõik need poliitikad oleksid omavalju tihedalt seotud. Et ma arvan, et see oleks see koht, mis võiks sihikule võtta. Aktiivsus ühiskonna ja kogukonna elus on sulle omane, lisaks mitmetele muudele tegemistele oled ju ka MTÜ Viimsi mõtte sport asutaja, kus toetate laste ja noorte male ja kabe ja komoku ja muu sellisega tegelemist ja oled Viimsi vallavolikogu liige. Miks sedalaadi tegemised sulle olulised on? Need on kuidagi kujunud, et sa näed kohti, kus saaks midagi varemine teha. Et see näiteks see sama see Viimsi mõttesport, et see sai kunagi alguse tegelikult nii-öelda selle kurikuulse katuseraha toel. Aga oligi, et noh, see nägi lihtsalt, mul olid, ma arvan, et see oli esimese lapse puhul, et tahtis kabet mängida või malet mängida ja hakkasid vaatama, et Viimsis on 20 000 elanikku tollal. Ja lähim kabering, mille me suutsime internetis leida, näiteks oli malemajas. Et noh, igapäevaselt lapsega või paar korda nädalas lapsega siis sinna vana linna sõita tundus väga kummaline ja siis tegid väikse turu uuringu oma sõprade tuttavate juures, et oli Viimsis teisigi lapsi. Kunagi oli koolides olnud, aga õpetajate puuduse tõttu ja sellise initsiatiivi puuduse tõttu oli need kõik ära vajunud. Ja siis me tõimegi, tekitasime kaberingid siis ühes Viimsi lasteaias, leidsime maletreeneri ja kabeõpetaja ühte Viimsi kooli. Me oleme teinud erinevaid komooku võistlusi, ruubiku, kubiku õpitubasid ja siis erinevaid male ja kabe võistlusi hästi palju Viimsis oleme toetanud. Et lastel oleks lihtsalt võimalus sellega tegeleda ka kodulähedselt. Ma arvan, see kodulähedusaspekt aspekt on hästi oluline, sest eriti väiksemate laste puhul tegelikult nende huvi tegevus mõjutub ju väga vanemate tugi. Kõikidele vanemate ei ole tahtmist aega ega jaksu keset päevane kuskile sõidutada või viia või nädala õhtuti siis kasvõinu, et kui sul ei ole need kodulähedase võimalusi, siis nad ei saagi seda proovida. Et hetkel näiteks nii males on nii tänu meile kui ka no, tegelikult Viimsis üks väga tore maleklubi Apones, kes ka nüüd noortega aktiivsemalt tegeleb, et kabevõistlustel on näiteks Viimsi noored väga tugevasti esindatud Harjuma tasandil ja Eesti tasandil, et saavad täitsa seal medaleid kaela ja osalevad rahvusvaheliste võistlustel, et see on nüüd hästi suur rõõm nagu näha, et mu enda lapsed isegi tegelevad sellega nüüd vähem, aga sa näed, et kogukonnas, et on see laste arv, kes on sellest pisikust nakatunud, mõttespordi pisikust nakatunud saanud, et see on nagu väga tore näha sellist asja. Ma olen kunagi varem teinud neid Nami-Nami kokakoolitusi hästi palju ka sõpradele tuttavatele ja siis neid jäid natukene soiku, kui hakkasid lapsed sündima, et ühe lapse kõrvalt veel sain kuidagi käidud ja tehtud, aga kolme lapse kõrvalt, kuna laste vanuse vahe on üsna väike, et esimese ja kolmanda vahel on 3 aastat 9 kuud, et siis oli suhteliselt keeruline, et see jäi, need koolitused jäid nagu soiku. Aga siis ma arvan umbes 5 aastat tagasi, et Viimsi huvikeskusest kutsuti kokandusringi tegema ja ma olen siis nüüd käinud seal alguses kord kuus, siis 2 korda kuus ja vahepeal lausa 4 korda kuus vedamas sellist kokandusringi nagu hõbekulp, et selle nime ma panin ise, et noh, on sellised eakate huviringid on hõbejuus ja selliste hõbe nimedega, et meil on siis hõbekulp. Seal on olnud prouasid kuni vanuses 89 ja alates seal 60. lõpus 70-seid on nüüd ka. Et see on nüüd selline väga tänuväärne tore tegemine, et seal on tegelikult inimesi, kes on eluaeg ju kokanud, aga näha, et sa oled võimeline pakkama mingid uusi toorained või mingi uusi retsepte ja nad ninnukalt teevad neid, et see on olnud hästi tore ja on tulnud ka arvesse võtta seda, et
seal on, kes ei suuda enam võib-olla noaga nii sujuvalt ümber käia, et tuleb sellest asjadega arvestada, et on igale võimekusele midagi pakkuda. Et see on olnud hästi tore ja ma olen seda rõõmuga teinud ja ma olen siin ka Raplama naistega käinud kokkandustundi tegemas, et siin just oli, tegime kastmekoolituse siin nädalapäevad tagasi. Et siin on ka kutsutud, kuna kolmveerand perekonna juurtest on Rapramalt, et siis on see olnud ka selline südames piirkond, et kus on olnud tore käia. Et jah, et sellise kokkandusringi olen teinud, teen hea meelega, olen ka käinud lastele sellise üksikud õpitubasid tegemas, aga just see hõbekülp on selline kõige meeleolukam ja toredam viimastel aastatel olnud. Ja lisaks kõigele eelnevale on sul veel suur majapidamine ja kanad ja koer ja kasvuhoone ja kõrvitsad aiandus, kõik võimalikud muud tegemised, et kuidas kõike jõuda? Mina tegelikult jõuan tegeleda ainult tarbeaiaga, ehk siis oma tomati kasvuhoone ja porgandi ja salati peenraga ja maasikatega, et meil on jaotunud seda, see mees tegeleb ja hoolitseb iluaia eest ja mina siis oma tarbeaia eest. Ja algselt, kui ma oma mehe juurde kolisin, et siis näiteks mehel oli täielik iluaia rajamise plaan, et seal ei olnud mitte mingisugust tarbaia nurk, aga nüüd on meil jah siis korralik tarbaia nurk seal, kus siis kartulimaad ei ole, aga kõike muud saab kasvatatud ja seal on meil tõesti ka nüüd juba peaaegu 12 aastat ka kanad. Et kanad meil nüüd viimasel paaril aastal on talvitunud sugulase juures Raplamaal, aga üldiselt on nad meil kohe esimeste, kui lumi sulama hakkab, on kohe meil ja siis viimaste talutavate ilmadeni on meil ikkagist koduaias Viimsis. Ja aga kuidas sa jõuad seda kõike? Kas sa planeerid, oled sa väga süsteemne, on sul lihtsalt taeva poolt rohkem kingitud energiat ja aega? Iluaed on meil ses mõttes kavandatud hästi läbimõeldult, et meil on kõik on püsikud, et iga kevadist istutusrallit ei ole, me ka ei kasta, ei muru ega iluaia taimi, et nad on kõik harjutatud aastate jooksul ja igal suve siis, et ise hakkama saama, et kui sa neid kasma hakkad, siis sa kasma jäädki. Ja kui murul on mõni heledam laiked, siis noh, koletunud laiked, siis sel suvel on niimoodi, et küll see vihm ka tuleb lõpuks. Et tõesti, et me kastame seal oma neid tarbaaedu, aga seal on ka jälle, et noh, kasvuhoones on näiteks tilkkaspissüsteem, et tomatek kastab siis automaatne süsteem ja kasvuhoone aknad avanevad ka ise automaatselt, kui on kuum ilm ja kui on jahedam ilm, siis on sulgunud. Et on palju sellised lahendusi, mis teevad selle haldamise lihtsamaks. Ja no, kuna meil on ka kastpeenrad, siis ka rohimist on vähem, et kastpeenrades need juurumbrohud näiteks ei pääse nagu üldse eriti liikuma ja ka teod ei jõua peenardesse, et me oleme teinud siis, võtnud selliseid mõningaid samme, mis on selle tarbeaianduse ka teinud lihtsamaks ja mugavamaks ja vaevatumaks. Ja aga kogu see elu krempel kokku, aiandus, lapsed, õpetamine, sotsioloogia, nami, mees, pere, majapidamine, kõik need mõttespordid, hõbe, kulbid, uurid veel suguvõsa, pärandid, mida iganes, et kuidas sa sellist oma üldist argielu manageerid, kus on väga palju komponente ja nagu näha on, sa kõige sellega saad väga hästi hakkama, laste, trennid, huviringid, noh, mida iganes. Aga ma ise ei jõua trenni. Ma arvan, et kes teeb, see jaksab, aga lihtsalt ka see, et ma olen nagu läbi mõelnud oma tegemised, et mingil eluetapil on mingid asjad olulisemad. Kui ma ei olnud ülikoolis tagasi, et siis oli võimalus näiteks ka rohkem siin võib-olla seltsielu ja kogukondliku eluga tegeleda. Et nüüd on natuke raskemaks läinud, sest mõttes, et ülikooli koormus on igagi siis noh, täiskoormus. Et eks ma tihti siis kirjutangi loenguid ilja õhtul ja raamatud loen ka ilja õhtul, et kui kõik muud toimetused on tehtud. Ma ei oskagi öelda, nagu mis siin see kõige suuremaks abis on. Tuleb ikkagi endale ka aega võtta, et ma pikutan mõnikord keset päevad ja jaksaks õhtuti rohkem. Et ma usun, et ma siiski suudan enda eest ka nagu sest mõttes hoolitseda ja enda vajadusi ka silmas pidada. Et kui on jaksu, siis tuleb teha ja kui ei ole, siis tuleb aeg maha võtta. Pille, sa said hiljuti 50 aprilli kuuses, palju õnne, täitus sul pool sajandit. Kuidas sa selle numbriga kaasnevat küpsemist tajud? Ma saan tõesti poolsed aastat vanaks siin, et eks ta natuke on olnud, ma olen ise huumoriga võtnud seda ka tegelikult, et võib-olla ma proovinud seda huumoriga võtta, et tegelikult 50 on sükkene väga väärikas vanus juba ja eks siin on olnud varasematel aastatel, kus ilmselt sellises vanuses naised kanti lihtsalt maha, et tänapäeval õnneks enam nii hull asi ei ole,
ja me võime ikkagi täitsa vabalt veel edasi elada ja tunda ennast tähtsa ja olulisena, et eks ma vaatan, kuidas see nüüd kujuneb, see teine elupoolsada, et mul on õnneks mõlemad vanaemad elanud seda 94-seks, 95-seks, et loodetavasti on sama head geenid ja õnnestub veel vähemalt 44-45 aastat kuidagi panustada ühiskonda. Jah, see on hästi huvitav trend, mis on selle, ütleme sellise lääne ja heaolu ühiskonnaga kaasnenud, et see nooruse ja üldse edukultus, et sa pead olema ka alati hästi noor ja supervormis, kui põlisrahvastel olid ju vanad targad naised, et kui sa lõpuks saad kas vanaemaks või peale menopausi, et sul tekib täiesti uus roll, sa oled selline wise woman, teadja naine, nagu vana auvärt matrooneks. Mm-hmm. Et mul on hästi hea meel, et see on kuidagi tagasi tulnud. Võibolla see on mul lihtsalt endal teema, kuna ma ka siin küpsen rõõmselt tüürin sinna samasse poole sajandi poole, aga ka üldiselt vaadates, et kui on ju päris tükk aega, on räägitud, et 40 is the new 20, et 40 on uus 20 ja 50 on uus 30 ja mida iganes, ehk siis inimesed ongi palju reipamad ja elujõulisemad ja nooruslikumad oma mitte ainult välimuselt ja olemuselt, aga oma mõttemaailmalt, eks ju, ollakse kuidagi värskemad või ei mutistuta ja ätistuta nii ruttu ära. Mm-hmm. Ilmselt on küll niimoodi, jah, ja kuna ka siin on Eestiski tegelikult väga palju ägedaid eeskujusid 50 plus naistes, kes ma ei taha isegi öelda, et ei näe karvavõrki välja, nagu tuleks 50 plus, sest tegelikult me näeme välja 50 plus, aga lihtsalt ei lase ennast maha kanda nagu ses mõttes, et see on olnud hästi positiivne. Jaa, see on äge. Jätkame samas vaimus. Iga saate lõpetuseks on mul kolm küsimust, mida küsin kõikidelt saate külalistelt, nii et palun sinu vastuseid järgnevale. Esimene küsimus on see, et kui kohtuksid soove täitva kuldkalakesega ja saaksid valida endale kolm õhtusöögi kaaslast, ükskõik keda, ükskõik kust ja millisest ajast, siis kellega tahaksid kohtuda ja millest rääkida? Ma mõtlesin selle küsimuse peale, sest sa hoiatasid, et sa seda küsid. Ma arvan, et üks olekski kindlasti tegelikult Nigella Lawson, kes on Briti toidukirjutaja. Mulle väga meeldib tema selline luksuslik, aga samas lihtne lähenemine toidu tegemisele, et üks hästi oluline oskus on hästi osta. Et sa ei pea köögis tundide viisi orjama tegelikult, kuigi ta tegelikult teeb ka noh, väga hea meile ka süüa, aga teine kord on sellisest hästi valitud kvaliteetsest ja kvaliteetne ei tähenda alati raha, et noh, tõesti, et sul on seal panem lauale üks hea juust kui neli halba juust on ju või maasikamaitselised maasikad versus siis plastmassi maitselised maasikad, et sul on see oskus hästi osta, et ta on nagu sesmõttes hästi inspireeriv, et ma olen tema raamatutest, ma nüüd viimastel aastatel üle osunud, aga tema esimese raamatud on kõik olemas. Ja siis ma mõtlesin, et tegelikult on kaks sotsioloogid, kellega ma tahaksin rääkida. Kui mina eelmisel sajandil või eelmisel aastatuhandel siis Tartu Ülikoolis õppisin sotsioloogiat, siis seal teooriakursustel ja sotsioloogi ajalukursustel me räägiti siis noh, nii-öelda see surnud valgete meeste rühmast. Et tegelikult noh, selline üks, keda peetakse sotsioloogia rajajaks, August Comte, prantsuse sotsioloog, tema teosed on üldse teada tuntud ainult sellepärast, et oli üks inglise naine, haritlane, ja keda nüüd tänapäeval siis liigitatakse sotsioloogid alla, Harriet Martineau, kes tõlkis Comte'i tegelikult täiesti loetamatud või noh, väga segaselt kirjutatud tekstid inglise keelde, aga mitte ta ei tõlkinud neid, vaid ka tegelikult kirjutas nad noh, nagu arusaadavasse keelde pani. Tänu millele õnnestus neid tekste lugeda ka kõikidel ingliskeelt rääkivatel inimestel üle maailma ja mis tegid, noh siis nagu kivistasid tema selle rolli siis sellise sotsioloogia isana siis. Ja teine on samuti sotsioloog Marianne Weber, et kõik, kes on sotsioloogiat õppinud või sotsiaalteadused teavad Max Weberist väga palju, aga Maxi abikaasa oli ka tegelikult tunnustatud teadlane. Ja oleks põnev rääkida, et kuidas nagu sellise noh, sotsioloogia kuruks peetava inimese kõrval siis tegelikult ise teadust teha ja jääda selle juures märkamatuks, et tegelikult noh, see nähtamatu naise sündroome väga palju on ju naisiga ajalus ses mõttes nagu justkui välja kirjutatud. Et ma arvan, et ma siis tahaksin kahte õhtusöögid, ühe siis Nigella Lawsoniga ja teise siis Harriet Martineau ja Marianne Weberiga. Kuidas end maandad ja laed? Millised on sinu heaolu praktikad ja ilunipid? Ilunipid, et ma ei tea, kui see liigitub, et ma tõesti mulle meeldib väga magada ja kui vähegi võimalik, siis võib-olla teha see keskpäevane tukastus. See töötab väga hästi. Ma
armastan ideaalis siis koos mehega vaadata näiteks Briti kriminulle, vaadata telekas, meil küll Netflix ei ole, et meil väga palju populaarsed sarjad jäävad vaatamata, aga õnneks on mõlemal omadus mitte mäletada, kes Midsommeri mõrvades oli süüdlane, et me saame siis, no mitte kohe kahel päeval järjest, aga siis kui ikka paar aastat on mööda läinud, siis vaatad täitsa uue pilguga, et mäletad, et sa oled seda näinud, tegelen on tuttav, aga kes mõrvas seda õnneks enam ei mäleta. Et selline lastega ja perega ja mehega ajaveetmine ja et see on väga positiivne ja hea söök alati. Et mulle meeldib väga šokolad, kui paha tujub, ma söön šokoladi. Söön head piimašokoladi, mul meeldib piimašokolad rohkem kui tumešokolad. Muid pahesed mul sest mõttes, et ma ei joo, ei suitsuta, pole kunagi proovinudki, et suitsu siis. Et neid mul ei ole, et ma siis ütlen, et see šokolad on sest mõttes täiesti lubatud. Millest sa viimati erilise elamuse said, mida ka teistele soovitaksid? Me käime kontsertide, klassikalise muusika kontsertide, mis on toredad olnud, aga ma võib-olla tegelikult siin viimastest raamatutest, tegelikult ma ütlen kõigepealt ühe toidusoovitus, et ma käisin iluti Edinburgis sotsioloogia või siis rahvusluse uuringute konverentsil. Oli väga tore vanade sõpradega näha ja mul oli võimalus käia siis söömas ühes väga toredas toiduketis, millest ma olin pikka aega unistanud. On siis 2010 Suurbritannias asutatud selline kett nagu Dishoom. See on siis Indias Mumbais 1960-tel olid väga populaarsed sellised Iraani kohvikud, et nendest inspireeritud söögikoht, mis on siis minu teada on hetkel Londonis, Edinburgis, Manchesteris ja Birminghamis. Ja see olid nii imelised toidud, et see oli väga tore, kui kellegil on võimalus minna, et siis kindlasti käia. Aga kuna kõik reisile ei pea minema ja ma ei saa ka soovitada, et minge kõik reisile ja siis minge sinna sööma. Et tegelikult ma tahaksin nüüd raamatut soovitada, mida ma olen, kui ma seda Facebookis soovitsin, siis paljud sõbrad lugesid ja kiitsid pärast, et ja tänased see soovituse eest et on ja sobib tänasesse taskuhäälingusse ka, et see on Soome autori Miia Kangimägi raamat Naised, kellest ma üsiti mõtlen. Ma tean, et öeldakse, et kõigepealt tuleks läbi lugeda tema esimene raamat, et asjad, mis panevad südame ja kiiremini ei põksuma, mis ilmus 2013 Soomes. Seda ma ei ole veel lugenud, ma võtan selle siis järgmisena ette. Aga 2018 siis ilmus raamat Naised, kellest ma üsiti mõtlen ja Miia Kangimägi seal siis räägib seal näiteks Karen Blixeni väga kirevast elust, kuna ma olen Taanis vahetus õpilun olnud, et see Karen Blixeni kodaniku nimega siis Jaak Tiineseni raamatuid sai seal kõvasti loetud ja kogu see tema elust, natuke kursis ka, et tema Afrika elust ja peredraamadest ja seal Jaapani kunstniku Kusama, kes nüüdseks peaks ka 95 olema, et tema kirevast elust ja siis hästi on hästi põnev kirjutamise viis, et kui ta rääkis seal Itaalia renessansi ja kunstnikust Artemisi ja Gentileschist, et siis kohe oli selline tunne, kui ma nüüd järgmine kord sinna Firenzesse lähen, et kohe lähen sinna galeriisse, otsi kõik need pildid üles, et see on hästi tore raamat, et ma lugesin seda eelmisel suvel Hollandi reisil ja oli kõik õhtud oli toredasti sisustatud selle raamatuga, et väga soovitan. Sükke paras, peaaegu 400 lehekülge, paralt kopsakas, aga kindlasti väga tore raamat, et soovitan. Ma loen hästi palju, et küll on erialased raamatud, neid peab tahes vastata lugema, et tudengitele värskeid näiteid tuua või siis lihtsalt põnevaid aspekte tutustada. Aga jah, et selle sama Edinburgi reisiga seoses veel ma lennujaamast või tegelikult ikkagi Edinburgi peatänavalt ostsin Jakob Mikanovski raamatu Hüvasti Ida-Euroopa, mis on selline, ta proovib siis kogu seda, brittide jaoks üsna tundmatud Ida-Euroopa piirkonda siis läbi ajale seletada, et Eestil on seal väga kõrvaline roll, aga Ingrid näeb, et mul on see märkme pavereid siit paksult täis kleebitud, et selline täitsa huvitav lähenemine, ta on Poola Leedu taustaga, et see vaatanurk, kus sa mingisugust sündmust või regiooni vaatad, et see väga mõjutab seda, mida sa seal näed, et sespades ka on see sotsioloogiline dimensioon seal sees. Ja siis ma uuesti otsisin raamaturiulis välja Šoti kirjaniku Muriel Spaki väga toreda raamatu The Prime of Miss Sean Brody, mis räägib siis ühest Edinburgi peenete tütarlaste koolist ja kuidas need ette seal on nagu eluks, seltskonelus ettevalmistadaks, et see on selline Šoti kirjandus klassika 60-ndatest, et ma otsisin selle uuesti üles, see on väga tore on seda uuesti lugeda, et selliseid raamatusoovitusi võib-olla jagada. Tegelikult uusim raamat öökapila peal on Katri Raiki Minu Narva 10 aastat hiljem, mille ma ossin eile ühel raamatuesitlusel ja esimesed paar peatükki, mis ma õhtul hilja unise peaga lugesin, olid igatahes väga toredasti kirjutatud, et ma selle lugemist ootan ka väga. Rääkides elamustest, siis ma tean, et
Te mehe Kristjaniga olete oma pika kooselu jooksul käinud nii mõnelgi sellisel erilisel gurmeereisil, kus külastate mingit väga erilist ebatavalist restorani, et kas sealt on ka mõni selline elamus, mis sul jääbki eluksaaks meelde, et vahepeal oli hästi populaarne ju molekulaargastronoomia, täna ma sellest väga palju enam ei kuule, aga ikkagi, et kui sa korra teed sellise väikse tagasivaate, millised on olnud nagu eriti erilised gurmeelamused, et kuskilt laiast maailmast. Meil jah, on tegelikult täitsa õnnestunud, see oli veel enne lapsi, et siis meie esimese paari aastaks, mis me kõik kaheks olime, käia Hispaanias Ferrana Ria kuulsas El Pullis söömas, kus oli 30 käiguline eine ja see oli siis ka molekulaargastronoomia lipulaev siis tegelikult ju. Oli tõesti väga meeldejääv, väga põnev, pigem nagu selline etendus, et see jättis kustumatu mulje, aga tegelikult saab üldse minema sellisse peenesse gurmeerestorani selle mulje jaoks, et mul on, ilmselt mehel on palju vähemalt sama hästi meeles, et sellele eelneval õhtul, kui meil pullis käisime, sattusime me ühte täitsa pisikesse mingisuguses Hispaania külakeses siis restorani sööma, kus mehele toodi taldriku täis kallarduvaid lõdisevaid sea jalgu, aga noh, täitsa selliseid, mitte sellise kui nagu me süldi puhul sööme, vaid see oligi see natuke töllärdav liha, et see jätab täpselt samamoodi meelde jäänud, et sul ei peagi olema alati selline gurmeelamus, et kui sul on õiges ajas, õiges kohas see toit, et noh, näiteks need kõik need kõige lihtsama grillitud sardiinid kuskil Kreeka rannas, et mis on mulle meelde jäänud, kuigi ma seal ei ole mehega käinud, aga enne seda veel, et sul ei peagi, sul oleme kohutav gurmee, aga lihtsalt kui on sul see õhk ja seltskond ja see toit sellise mõnus harmoonia teeb, et on täpselt sama hea. Aga Eestist? Eestis on olnud mitmeid väga toredad restorane. Õnneks meil on ka kodu lähedal on mitu väga toredat söögikohta, et siin kohal tervitused Tõnis Siigurile, et kus alati saab hästi süüa. Aga peab tunnistama, et pärast tegelikult igasuguste suurte reisimiste järel ja nüüd, kui meil on lapsed, et me tegelikult hindame pigem võib-olla jäsukest hästi tehtud, südamega tehtud kodutoitu isegi rohkem kui peent restoranikurmeed, et kui ise hästi süüa teha, et siis iga seda restorani on alati tore käia vahelduse mõttes, aga see ei ole nüüd asi, mille poole nüüd kindlasti püüelda või kindlasti noh, alati sihtida, et see seltskond ja sõpruskond on palju olulisemad. Sa oled ikkagi nami-nami perenaine, kohe on suur suvi, nõgesed, naadid, võililled, kõik võimalikud umbrohud, kohe hakkavad tulema igasugused kodumaised salatid, ürdid, siis juba köögiviljad, möllud, värgid, nagu öeldakse, grillioaeg on avatud juba tükka aega. Anna lõpetuseks palun näiteks 3 retsepti, mis on sinu lemmikud selliseks suvehooajaks. Ma kindlasti soovitaks siis nami-namist otsid üles maailma parimate rabarberi muffinide retsept. Neid me teeme ikkagist kevadhooajal palju ja koduaja rabarberid on meil ka nüüd valmis saanud, et meil on siin natuke hiljem kui seal Lõuna-Eestis, et ma siin ühe korra ossin rabarberit, aga et nüüd on ikkagist täitsa oma rabarberit olemas. Soovitan süüa lõputult, nii palju annab praegu värsked rediseid ja karulauku ja siis tegelikult mida võiks vaadata, et paljudes koduaadides kasvab selline taim nagu leeskputk. Minul on konkreetselt oma paluküla, Raplama paluküla vanama taim, mis vahepeal elas kuski Kristiine kandis ja nüüd on siis minu koduajas Viimsis. Ja see ma tean, et see on paljudes koduaadides on see olemas, eriti vanades taluaadides, aga ei osata eriti midagi see pihta hakata, aga see on parim selge supileeme ürt. Ja sellest saab imelise pesto, et me just tegime seal Rapla naiste koolitusel tegime ime maitsva pesto sellest ja seal üks naine ütles, et ta kohe kahetseb, et ta selle koduajast välja juuris ja minema viskas, et tasub proovida, et tal on sükkene saksase kutsuvad see magikrautiks, magi on nende sükkene puljong ekstrakt, et kuigi magis leesputke ei ole, aga ta on sükkene hästi põnev ja kindlasti avastamist vääriv maitsetaim igasuguste basiilikute kõrval siin ja täitsa Eesti maine. Suur aitäh sulle, Pille Peterson, et meiega oma mõtteid ja teadmisi ja kogemusi ja nõuandeid jagasid. Meil on sulle ka kingitus meie toetajalt, kelleks on Marcella Pali. Tema loob looduslike ja eksootiliste koostisosadega naha- ja juuksehooldustooteid. Muidugi saad lugeda uut Eesti naise numbrit. Ja suur tänu meiega ühel lainel püsimast head podcasti Iga naine on lugu kuulejad. Inspireerivate naiste lugusid kuulete nagu ikka mugavalt Delfi tasku äppist, kõikvõimalikest
podcastide platvormidest, saate ka YouTubeist kuulata, loomulikult Spotify, Apple ja teised kohad ning ajakirja Eesti Naine, Pille ja ka minu leiate sotsiaalmeediast, jälgige meid Instagramis ja Facebookis, vaadake kodulehti eestinaine.ee ja muidugi naminami.ee. Aitäh ja järgmiste lugudeni!